Дзуапдӕттӕг кусджыты архайд фӕхъомысджындӕр кӕнын, уыимӕ туаггуыры системӕйы рацарӕзт фӕрӕвдздӕр кӕнын. Ахӕм хӕс хицауады сӕрдар Дзанайты Барис сӕвӕрдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы размӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Системӕйы цалцӕгӕн рахай кодтой 113 милуан сомы. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты реанимаци ӕмӕ интенсивон терапияйы хайад. Сӕвӕрдзысты дзы ног кусӕнгӕрзтӕ, уыимӕ бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр саив кӕндзысты. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕзындзӕн туаггуыры дыууӕ ног цистернӕйы. Афтӕмӕй хӕстгонд ӕрцӕудзысты дзӕбӕхгӕнӕндоны гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ. Дзанайты Барис специалисттӕн бабар кодта туаггуыры системӕ тагъддӕр банывыл кӕнын, цӕмӕй уый хыгъд куыстыты хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг куыд нӕ уа, афтӕ. Сегодня я слышу, что только к вечеру будет готова там проектная документация, там, значит, все у нас только вот сегодня, завтра, послезавтра. А представляете, если сейчас как-то будет увеличение у нас больных, и нам необходимо будет задействовать помещение. И нормы строительные правильно у нас, любые нормы есть, но у нас есть нормы жизни. И проблема, которую нужно решать.